Nagbiyog-biyog yun. Mao siguro ning giingon ni Marco. Nya ang ubos kalubinan. Murag tinae sa manok ba oh. Tuktuyok. Tunga ng adlaw. Nana si Haring adlaw. Gabi. Kung gikan ka dito, pag gikan nagdabaw, padong dire digos, pan, kaning Jinsan. Paano rin ito, pasubida, gabi nga subida eh. Gikag Davao, nya Jinsan gikan pod. Ta.